Indonesia hingga kini masih menjadi salah satu incaran banyak produsen alutsista untuk memasarkan produknya. Tidak terkecuali bagi Saab, pabrikan pesawat tempur modern asal Swedia. Sudah bertahun-tahun pabrikan pesawat tempur Gripen ini berusaha mendapatkan kontrak pengadaan alutsista TNI. Namun hingga kini usahanya belum membuahkan hasil dan kalah bersaing dari pesawat tempur Sukhoi Su-35S dari Rusia dalam kompetisi pengganti pesawat tempur F-5 Tiger II milik TNI AU. Meski sudah kalah, ternyata Saab masih terus menggoda militer Indonesia untuk segera membeli pesawat tempur modern bermesin tunggal tersebut. Kenapa Saab tidak menyerah dan terus menggoda Indonesia? Dan apakah kehebatan pesawat tempur Gripen buatan Swedia ini? Kita akan bahas dalam video kali ini. Tetapi sebelumnya, pastikan subscribe channel analisis militer ini ya. Meski sudah kalah dalam tender pengganti pesawat tempur F-5 TNI AU, Saab ternyata masih melihat adanya peluang besar menjual pesawat tempur Gripen kepada Indonesia. Hal ini karena beberapa tahun mendatang, militer Indonesia kembali akan mencari pesawat tempur baru. Pesawat tempur baru ini nantinya akan menggantikan pesawat tempur Hawk 109-209 yang sudah tua, dan penambahan skuadron pesawat tempur baru di bagian timur Indonesia. Nah, saat ini, militer Indonesia memiliki sekitar 2 skuadron pesawat tempur Hawk 109-209. Kedua skuadron ini akan digantikan secara bertahap dalam beberapa tahun ke depan. Itu artinya, akan ada pengadaan 2 skuadron pesawat tempur baru di masa mendatang. Ditambah lagi, rencana militer Indonesia membangun 1 skuadron pesawat tempur baru di bagian timur Indonesia, sehingga secara total, ada potensi kebutuhan 3 skuadron pesawat tempur di Indonesia yang akan diperebutkan banyak produsen. Nah, biasanya 1 skuadron pesawat tempur di Indonesia diisi sekitar 12 hingga 16 unit pesawat tempur. Maka untuk kebutuhan 3 skuadron, potensi kebutuhannya adalah sekitar 36 hingga 48 unit pesawat tempur modern. Nah, Saab tentu sangat tergiur melihat banyaknya peluang penjualan pesawat tempur Gripen di Indonesia. Itulah sebabnya Saab hingga kini pantang menyerah dan terus menggoda Indonesia agar militer Indonesia membeli pesawat tempur Gripen untuk kebutuhan tersebut. Memang Saab Gripen tentu bukan kandidat tunggal dan tetap harus bersaing dengan pabrikan pesawat tempur lain yang juga terus menggoda Indonesia. Di antaranya adalah Lockheed Martin dari Amerika dengan pesawat tempur F-16 Block 72 Viper, pesawat tempur Eurofighter Typhoon buatan konsorsium asal Eropa, dan Pakistan dengan pesawat tempur JF-17 Thunder-nya. Namun Saab selalu punya cara unik untuk menarik perhatian Indonesia. Salah satunya adalah gambar livery khusus untuk Indonesia untuk pesawat tempur Gripen Indonesia di masa mendatang. Lalu apa sih sebenarnya kehebatan pesawat tempur Gripen ini sehingga layak untuk dipertimbangkan oleh militer Indonesia? Nah, Saab Gripen sendiri pernah menawarkan varian Gripen CD dan Gripen EF yang lebih modern ke Indonesia. Nah, di sini kita akan melihat sisi kelebihan varian terbaru pesawat tempur Gripen EF. Pesawat tempur ini sudah masuk ke dalam kategori generasi 4,5 yang mengedepankan sensor super canggih yang saling terintegrasi dalam satu sistem. Pesawat tempur Gripen EF sudah dilengkapi dengan radar Selex Raven ES-05 berteknologi AESA yang sangat mumpuni dalam melacak target. Ditambah lagi dengan sistem IRST built-in yang memungkinkan pesawat ini menggunakan teknologi inframerah dalam melacak target seperti pesawat siluman. Belum lagi sistem peperangan elektronika dan data link yang sangat mumpuni. Bahkan kekuatan data link pada pesawat tempur ini memungkinkan setiap pesawat saling berbagi data sensor dengan pesawat Gripen lainnya. Sebagai contoh kasus, katakanlah ada 4 unit pesawat tempur Gripen meluncur menuju target, dan hanya 1 pesawat saja yang menyalakan radarnya. Hasil tangkapan radar pesawat tersebut dibagikan ke pesawat Gripen lain sehingga semua pesawat bisa melihat target. Secara singkat, 1 unit pesawat tempur Gripen mengendus target, maka pesawat tempur Gripen lain bisa menembak target tanpa harus menyalakan radarnya sendiri. Sistem ini sering disebut dengan teknologi sensor fusion yang merupakan ciri khas pesawat tempur generasi 4,5 dan generasi kelima saat ini.
Kelebihan lainnya adalah pesawat tempur Gripen EF ini sudah bisa menggotong hampir semua tipe rudal tercanggih saat ini. Sebut saja rudal IM-9X Sidewinder, IM-120C AMRAAM, Iris-T, Python 5, dan rudal MBDA Meteor. Bahkan pesawat tempur Gripen adalah pesawat tempur pertama di dunia yang berhasil diintegrasikan dengan rudal MBDA Meteor yang disebut-sebut sebagai rudal BVR tercanggih di dunia hingga saat ini. Sedangkan pesawat tempur lain seperti F-16 Block 72 Viper tampaknya hanya akan mengandalkan rudal buatan Amerika yaitu IM-120C AMRAAM dan IM-9X Sidewinder. Nah, kelebihan dalam persenjataan ini tentu saja membuat pesawat tempur Gripen EF sangat layak untuk dipertimbangkan untuk memperkuat alutsista TNI di masa mendatang. Namun tentu saja pesawat tempur ini bukan pesawat tempur sempurna tanpa kekurangan. Salah satunya adalah jarak tempur yang relatif terbatas bila dibandingkan dengan pesawat tempur F-16 Block 72 Viper buatan Amerika dan juga pesawat tempur Sukhoi Su-35S buatan Rusia. Hal ini karena pesawat tempur Gripen EF secara fisik termasuk pesawat tempur kelas ringan yang memiliki keterbatasan dalam membawa muatan, bahan bakar, dan persenjataan. Namun untuk menggantikan pesawat tempur Hawk 109-209 yang juga merupakan pesawat tempur kelas ringan, rasa-rasanya pesawat tempur Gripen EF ini sudah sangat layak untuk menjadi kandidat kuat. Apalagi pesawat tempur Gripen EF buatan Swedia ini dikenal sebagai pesawat tempur modern dengan biaya operasional yang sangat murah. Beberapa sumber menyebutkan biaya operasional dan maintenance pesawat tempur Gripen EF ini lebih murah dari pesawat tempur F-16 Block 72 Viper buatan Amerika. Apalagi jika dibandingkan dengan biaya operasional pesawat tempur Sukhoi Su-30 Mk2 dan Sukhoi Su-35S buatan Rusia yang terkenal sangat boros. Nah, sekarang pertanyaannya, akankah militer Indonesia akan melirik dan membeli pesawat tempur Gripen EF ini? Sejauh ini kita hanya bisa menebak-nebak saja, tetapi peluangnya cukup terbuka lebar. Dan semoga saja pesawat tempur ini segera diakuisisi oleh militer Indonesia untuk memperkuat alutsista TNI di masa mendatang. Semoga saja. Sekian dulu video kali ini, semoga video ini bermanfaat. Silahkan klik like, komen, share, dan subscribe channel Analisis Militer ini. Terima kasih.